C'est fini. Le lourd rideau est retombé. Pas le rideau du temple, lui s'est déchiré lorsqu'a retenti l'immense cri venu du fond de tes entrailles juste avant que tu rendes l'esprit. Non, le rideau dont je parle, c'est celui qui a brutalement assombri l'espérance que j'avais mise en toi et m'a fait douter de la vérité de ton amour pour moi. Je le croyais éternel. Je t'aime, figure-toi. Aurais-je été naïf? Peut-être. Et cependant, je t'aime toujours. L'amour que j'ai pour toi, je voudrais pouvoir le crier sur les toits. J'aimerais parcourir les rues en arrêtant chaque passant pour lui dire « Vous savez, je l'aime, et voici ce qu'il a fait pour moi. » J'irai jusqu'au bout du monde, jusqu'à l'infini des mers, dans les contrées les plus reculées pour proclamer cet amour. Oui, je t'aime. Quel bonheur de pouvoir prononcer ce « je t'aime » à quelqu'un qui seul peut comprendre le sens de ces mots parce qu'il est la source de cet amour. Tu es venu au-devant de moi? Comment pouvais-je ne pas aller à ta rencontre? Comment résister à un amour si généreusement offert? Tu m'as tendu la main et je m'en suis emparé. Tu m'as ouvert ton cœur et je m'y suis engouffré. Dans ma détresse, je conjuguais ma vie au passé et tu m'as donné un avenir, le tien. Tu m'as fait découvrir que l'essentiel n'est pas de vivre, mais de savoir pour qui on vit. Avec toi, j'étais parvenu à reconstituer le puzzle de ma vie, et le voilà sans toi, à nouveau morcelé. Tu as mis le feu à mon cœur et embrasé ma mémoire comme personne avant toi. J'ai mendié quelques miettes de ta tendresse, et tu m'as comblé d'amour. Dans l'épaisse nuit de mon désespoir, ton absence m'obsède. Pas une seconde de ma vie ne passe sans que je pense à toi. Ta voix à chaque instant résonne en moi, je ne cesse de me redire encore et encore les paroles qui me remplirent de tant d'espérance parce qu'elles avaient donné un sens à ma vie. Je revis les moments de bonheur que j'eus le privilège de connaître auprès de toi. Mais j'ai peur. Peur que ma mémoire ne s'étiole et qu'un jour, j'oublie le timbre de ta voix, les traits de ton visage. Je t'en prie, ne m'abandonne pas. Je ne puis plus me passer de ta présence. Désormais me voici seul, une fois encore orphelin. N'aurais-je été pour toi qu'un jouet? Serais-tu un imposteur, un menteur? Je ne peux et je ne veux le croire. Mais quelle est cette main posée là sur mon épaule? Je ne te connais pas, qui es-tu? Tu ne me reconnais pas, mais moi je sais qui tu es. Je veux que tu saches que celui que tu pleures est vivant et t'aime plus encore. C'est pourtant donné la preuve qu'il s'est livré. Ceux qui l'ont mis à mort pour le faire taire lui ont donné la parole pour l'éternité. Ne reste pas là, le nez collé à ta tristesse. Regarde autour de toi et tu le trouveras. Il te dira que le secret du bonheur, c'est de faire celui des autres. Tu le retrouveras dans le sourire d'un enfant ou le regard d'un vieillard, dans l'amour partagé ou le pardon donné, dans le jour qui se lève et l'espoir retrouvé, dans le printemps qui frémit ou la cascade qui bondit. Il est la source de toute vie et de tout amour. Je le vois dans tes yeux qui pétillent de lui. Je le vois dans ton sourire qui a chassé ta tristesse. C'est lui, c'est Jésus-Christ. Il met sur tes lèvres ces mots qu'il invente et qu'il t'invite à chanter. Je t'aime à la folie, je t'aime à la folie la vie. Je l'aime à la folie, je l'aime à la folie ta vie, ô Jésus-Christ.